Iyeni diginei suninei olode gijgiji no murinei. Jidukkun Jummo agon aro satro joda dol agon, sigune olode peaceful protest gocchon justice pebar. Sorkare administration-e demand-ani sunibar lakkanot, rapist-uno against-e action lobar lakkanot, te olode ei ghotonanot do ene Bharotottun dangor dangor leader-e ibot react gotte dega jai. Tarar hono jido nei, hissu nei, geleyo nei, sido nei, jatto proti hojpana hissu dega no jar ar tarar. Except bana tara sujana, Changmaunore, Changmaunottun chanda tuli tuli hana, matro ham olode tarar iyen baji ruyede ekkini. Dibe tinno dol puro totally failure olak. Changma jat, ridi sudum bajebar hoda udile ibot sorkare do hemon mada mada baje dette. Ajole olode tara siyen realize guri no patton. So called dhormo juddho do goron, but Chittagong Hill Tract-ot olode approximately 20 lakh indigenous manuj than. But ibot illegal Bengali settler-une bole juddho tara jaga ani capture gurinei olode goda Chittagong Hill Tract-o demography-gan completely change guri don. Demography change oye ole oye, but sidu santi eno ekkayo nei ikkini. Je dhoronor recently ekkan ghotona oye, siyen do puro bhoyonkor dor gore para ghotona. Ekkene social media Facebook khulile bana se ghotona photo video Facebook feed-ot dega jaide. Dekkeyo obrik barak ekkore dor gore para se video photogun degode. Ei CHT dor gore para ghotonan hitte oye siyen detail guri bujibatte sele tomar ei video bo hamakkai puro sa puribo, te tumi buji paribade. Bej somoibo nosto no gurinei ejo suruttun durinei suru guri. Khagrasuri Bangladesh-o ghotonagan olode suru oyede ei majcho September 23 tarigot. Ikko 12 bojocche Marma iskulot jiye mile sore olode settler-une gang rape gocchon Siginala Khagrasuri adamot. Iyeni diginei suninei olode gijgiji no murinei. Jidukkun Jummo agon aro satro joda dol agon, sigune olode peaceful protest gocchon justice pebar. Ei majcho 26 tarik aro 27 tarigot olode Guimara Khagrasurit dangor protest gotte dega jai. Ei protest-anot olode banner lonei bor bor gurinei jogar parinei slogan hoi hoi sorkarottun olode justice magana suru gocchon. Sorkare administration-e demand-ani sunibar lakkanot, rapist-uno against-e action lobar lakkanot te olode military-unore padei di. Se protest-anot olode military-gune openly firing gotte dega jai protester-uno ugure. Military-une firing gurinei olode sejjon manuj motte dega jai, aro olode 40-50 jon manuj olode bhoyonkor gurinei agat odeyo ibot dega jai. Ibot sei pariba tumi bhoyonkor dor gore para drisyogun. Firing gorana pore pore settler-une olode bazarot sommondoi indigenous manucchuno doganani olode lutpat gocchondoi. Se porendi dogan, ghor bek jalei don. Tara bana siyeni no oron, ei loge loge olode het hitti jagaganiyo tara sej guri don illegal settler-une. Ei darai olode hajar hajar manuj redo bili displace oi peyon. Ei ghotonani olode bej gurinei military-gune bek picchendi than, tara olode protsahan goron, tara olode encourage goron. Se darai olode ei ghotonani oi age aro oiyo thebo. Edok ibot gijgiji no mucche, judi duj oleyo tara, tara dusi oleyo siguno picchendi than, te ibot hene poran bajibo ai ama Jummogunor? Sorkare gom no ole olode public-kunor dukko doja. Ei ghotonanot jigune rape gocchon, jigune rapist, sigunore olode arrest no gurinei, aro military-une tarare support guri gorai, jigune olode already victim oyon, aro siguno ugure hamala gotton. Satro joda dolo leaders-unore olode detain gocchon, jiun protest-ot olode millon di sigunore olode torture gocchon, firing gocchon, se dhoronor gurinei olode Bangladesh-o military-gune gotton. Bej gurinei tara support-o tara olode settler-une aro bej tara olode bol pan, sene bej sittun bej tara aro goron. 144 section do lagei don. Hintu siyen ham nei. Se sere sere settler-une olode Jummo gunore juo ottechar gocchon. Unfortunately, iyen first time-o noi. January 2025 salottun dhuri dhuri ebo song 29 Jummo milere rape gocchon, assault gocchon, sidu military gune aro settler-une. May 5 tarigot olode Sinma Kyang nange ikko 29 bojocche milere olode gang rape gocchon, se por murder gocchon. But ebo song hono investigation nei Bandarbanot. Jittur dega gelo Bangladesh-o interim government-e Yunus sorkare olode te completely failure oye peace harmony maintain gotte ibot Chittagong Hill Tract-ot. Ekkene ja dega gelo Bangladesh sorkarottun, sidu administration-tun hissu expectation gurineiyo lab nei. Ette olode tara olode indigenous Jummo manuchchunore support no goron, tara olode jigun dusi sigunore support goronde. Edokkani gojona ona poreyo ama babu dain olode humondo gum didon. Goda Chittagong Hill Tract-o Changma aro Jummo jadiune olode ei bacche agonai babu dain homole gumottun udibak, ama jattore uddor guribak se nange. Iyen shock obar hodayo noi, ajole babu dair ekkan harap hoda hoi para, tarar ekkan puno hej juri no porer, iyeni diginei, tarar hono jido nei, hissu nei, geleyo nei, sido nei, jatto proti hojpana hissu dega no jar ar tara. Except bana tara sujana, Changmaunore, Changmaunottun chanda tuli tuli hana, matro ham olode tarar iyen baji ruyede ekkini. Dibe tinno dol puro totally failure olak Changma jat ridi sudum bajebar hoda udile ei sibot. Mui ibot aro mone mone babonge Changma jat ridi sudum aro Jummo gunore bajebatte bile ei songotonun baneyon. Hene tara sorkarottun bija helak. Ei dalune olode etturo tolat pocchondoi, ikke tara pocchon realize guri no atton. Ajole sorkare tarare hi gorer? Sorkare hi game helido sar Jummo gundoi? Ibot sorkare do hemon mada mada baji dette. Ajole olode tara siyen realize guri no atton. So-called dhormo juddho do goron, but nijo jatto rokka guribatte se juddho do ebo song guri no patton. Babu dain dolun ibot olode nijo baj, jat, ridi sudum baje no parle tara hitte declare guri no don. Amiyo Bangladejo sorkaro army guno ikko dela guri branches gurinei. Jene pora hoballe Changmaun hogoron tara. Sekke olegoi olode Changmagune at least chanda denattun olode tara bajibak. Chanda di no ebak, se tengaun olode tara dusra kittendi invest guri paribak, dusra kittendi horja guri paribak. Jado sindo, jado ridi sudum, jat bajebatte do tara hissu ham no gotton. Chanda tuli tuli do hadon. Siyeni no holenei sorkacchuttuno pocchon bija heyon de ai. Goda Chittagong Hill Tract-anot prosur ghotona sole. But ibot honodin tarare ak mulim enei nijo jatto bajebatte siyot dega no gelo. Hono ham nei. Se loge loge Bangladeshot jikkun Changma montri agon, tarareyo jat jittur dega gelo, siguno ajole ham nei. Bek Changma mada hi. Bek sorkaro puppet onei agon. Sorkaro robot dokke oyon. Sorkaro idu olode ekkene remote-an sorkare jiyen sai, ei siyen olode ekke guri pare, ei sanye olode bek oyondoi, dol ho, sidu montri ho. Hi ar hobo? Ultimately olode nijo pora hoballe Jummo jattoye mora. Ei ghotonanot do ene Bharotottun dangor dangor leader-e ibot react gotte dega ji. Janye All India Chakma Student Union olode ibot strongly condemn gocche, aro loge loge olode Modi sorkarore ekkan memorandum submit gocche. Ei loge loge Tripura rajyo netaguneyo ibot react gotte dega ji. Ibot mor mul hodagan olode jodokkon song unity onei ham gora no jai, sodokkon song olode Chittagong Hill Tract-ot santi honodin firi no ebo. Ebo song ja jettur dega gelo, Babu Dai dolune plus aro sidu Changma montrigune tarattun ajole hissu expectation gurine lab nei. Sene olode alternative babana dorkar age, jene Jummo jatto sidu baji thai para. Chittagong Hill Tract-an India bidire hene inclusion o pare, se belai olode mui ikko video baneyong. Jodi ba complete information pebatte so, sibere mui olode description-ot link-o thoi dim, plus I button-ot do tumi sei pariba. Se video bo sele complete information peba. Ei video bo informative pele like, comment, share, aro Facebook-ot sele page-o like ba follow guri thobar hojoli thebo, YouTube-ot sele channel-o subscribe guri diba aro iyen hojoli thebo. jene yanye nuo video dalango bego alotte tumi se po para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore atru tru.